jangan risau di karampahan tunjuk dendang dong. Aisyah tangih dalam hati, angan dia tidak ketulau, karam ditapilah jadinya. Kamu dia lagi denama haringan sedang panggahari pulang mandalang patang jiwa isi komangko dan kairuslah urang mulih dapet den nanti urang anggan apo kadayo.
Galau gandang kabatu lerang si mabu apaika sangka mama tua nangai paika sangka lalai ala di mana kini lalai latuane nyampang tasang kui dinan buka lalai alam ye de mama kanan bana lalai tua nangai kanan bana ngama ala di mana kini lalai latuanai ran sungayan nak kaan lalai katang diang tampe lalunya lalai tuan ai tampe lalunya lalai di mana kini lalai latuane sayu nang minta mama ule lalai sentiam nak mama mambilainya lalai tuan nangai mambilainya lalai di mana kini ama oh tuane rancak jalan sabali danau di ranah Minang kampuang kita di Kidabuki di Sulo danau tuanai jalannya rancak dilalui oto di Kidabuki di Sulo danau tuanai jalannya rancak dilalui oto
Mama rumah jurang Sumahando, batu capan besadang yang makan kuanai mintu olah halu tak sahapo. Batu capan besadang yang makan kuanai mintu olah halu tak sahapo. Rancanan nindak tabilangkan, sampiang nan nindak takatokan. Jo tendang sajo sampaikan kuanai untung pulang kamanakan. Jo tendang sajo sampaikan kuanai untung pulang kamanakan. Dari